subalena Olo wasu anate apea Urile papa sili ona mawalunga Ute papa watu yo ahau Ete faya lau vinauma Ola waneto Faya yeona Eto pio anauauna Luluina Lapatuina Vahatu watubalena Olo watu anate apea Urile papa sili ona mawalunga Ute papa watu yo ahau Ete faya lau vinauma Ola waneto Faya yeona Eto pio anauauna Soy fualo watua Soy fualo watua Kana umeleyo wala Emua mua yo luma Elo tama olo alo Ole fuare amia mia yo luma Ilema fai fenso sose oni ona manumalo iletawa O etama etifali loa uilo fale apitana Hallelujah, hallelujah, Hosanna, file mula wanganga Ese apena tama faima Emmanuel ilo manza Soy fualo watua Soy fualo watua Kana umeleyo wala Emua
Bata upwe sfulu malelima, fai upwe lima sfulu malelima, se fa angatel fai upwe lima sfulu malevalu. Fa mayo leoti, o fea o yailo tui. Le tunga maue, o fea o yailo manu malo. O le tui o leoti o le angasala lea. Amen. And then it says, I fa fetai lea tua. O lena fo ina maile manu malo. Talu wailo tato wali o Yesu Keriso. O le tuya le oti o le angasala. O le malosi o le angasala foi. O le tula fono. A o le atua le watato manu malo ai. Like it literally takes so much power to overcome death. Ana o Yesu na te mafaya ona amene. O le malosi o le toitua Yesu Keriso. Fa fe pefeo na tato le fia. Fafefeo na tatou le oli oli. O le manu malo le watatou o maya I le mamalu a le atua. O le manu malo na foa ina maya le atua mo I tatou amene. Ma naya be a tatou tu la I le nei tae au. Wa faisi malulu le la usu me le pese le au fai pese. Ia tatou te sisiva. Ma faa mafana fana I fo I le tino. Ma tatou faa mana tuina le toe tu o Yesu Keriso. Fatala fai fo I lo tua oi. A tatou te le I o iluwa le tua. Hallelujah. Jesus is alive. The death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. So
Samninga Jangway Fat to 2 months and not tell you Fire happy recent morning. Whatever I to listen if I no pay your lie or tea. Joy 2. Hello. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ooh, what's a two? Ooh, what's a two? Oh, what's a fool? If I'm a bow. Oh, what's a two? Oh, what's a two? Oh, what's a two, my? Oh, what's a two, my? What's a two, my? What's a two? What's a two? Oh, what's a two? What was a fool? If I'm a bow. Oh, what's a two? Oh, what's a two? Oh, what's a two, my? Oh, what's a two, my? Oh, what's a two, my? What's a two, my? Praise the Lord. Ole Paul as Freile le na va veala as Freile. Na fa matala ile me na fa ye fa fine. E tolu fa matala nga lai fa matala e au fa ye evangelia. Fa mai wa saule fa fine ma le fangu ala pasa taunga ta most expensive perfume. Walilingi ile ao Yesu.
Fai mai le sina ta'a le fangu. Ai whapena o na lilingi vai o Yesu. O so loi ai o na mai. Fai mai Yesu o le mele lei le mea lau fai el fafine. Al tai au le nei. O fafine moli mawina. E au fai e vengalia fu. E to fa. O fai tau iai. E tasi mai le sivaenga. Ai to fa. O Maria le makatara. O Maria le tina o Jakopo. O le tamaitai le o Salome. Ia malteine le o Ioana. O tina ia le ta ua na lato wo. A o mea na o mai lato. Ia lau fai tau wai. E le un teu funga la au. Mo spices. They mix spices to get that great scent of smell. Lato o mai ma mea tau ngata. Ua mix o mai o mea na sa unia e fafine. E ave whaau uai Yesu. E tigana lato lo Yesu la tunga mau. Pea na wha longo le fafine tala Yesu. Asu sato tua. Lela na o fafine ma mea le lei. Mea tau ngata. E ofa ia Yesu. Amen. Praise the Lord. Pois amo se me tau tai te mamoli ia Yesu le tai au. Ele tau ia ila perfume la tina ma sa ni fa tau tau ta. E si dia tu tau ta le mena fai fa fide nei. Ma Yesu le mele le mele na an ma na ia na talle. Tau me tau what ia ta tu. E abatu le fia Yesu. E fa no siona. E fo ina tia te ila tau le matango fia su ia le le. O le uu o le oli su iai le whanau noa. Whaau le teimi o le au uai alo le tunga mau. Toi fo tina ma le uu e whaau ua Yesu. Amen. He has sent me to provide for all those who crave in Zion, to give them crowns instead of ashes, the oil of joy instead of tears of grave. Lono winga le toi whanau noa. Wo mai le tai au. La tau te o mai eva a Yesu pe ana wha longo lefi. E o atu le o ia Yesu o ana la tau o mai ma mea manongi sili na tango taa. Le fafine na tataa e le whangu. O le ata le nao le loto o tae. O momoli atu i le atua. A o le nei tae au. O mea le lei. Male matango fie. O le loto whaafitai. O le sisi o tātou lima. O le tātou walanga le nei tae ao. Tātou te avatu ai le vi inga i le atua. Le tāpua inga foi. E le o se mea foi le tau anau. O le tātou maasani o maasani e a tātou. Pe tātou te o mai tātou te langona. Pe tātou te le langona. Pe tātou te o mai a le tae ao. O le valawina i tātou tāpua. Every time we come, we have to come to worship God. Tātou te o mai le nei tae ao. Ma se me le lei tu watu i le atua. Si o tātou lima i le atua le nei tae ao. Mai whai atu i le atua le nei tae ao. Whaafitai o nolo walo Yesu. Le mana o le toi tu o whatu ina ai ma tau le nei tae ao. Mai whai atu i le atua e fie mamoli atu se me le lei mai lo loto. O le mea tau ngata i atu. Oe le loto ai nuti mamoia. Le loto wa whaafitai. Le loto wa whaapena ona whaamanu e ina. Ona oe Yesu i lo wa lofa wa e alofa mai. E ta tau fo ina mātou wa lo lofa i ate oe. E ta tau ona mātou whaamau wa lalo le tae ao. Ma matu i ate oe le vi inga. E si o mātou lima wa oe o le vi inga. O oe o le mana o oe. Wa manu malo. O lo manu malo. Wa manu malo ai lo nu. O mātou mai le tae ao. Mātou te alalanga i o vi inga i a vi a oe whaababau. Awa oe na nafio le soe o whaababau. Yes, exalt the name of Jesus. Hallelujah. Watu lau whaafitai a Yesu le nei tae ao. Yes, o le mala au le namo tātou tangata tāpua i le nei tae ao. Awa te mawhawhau i atu oe pe ana nei tae ao. Just worship God. We are the worshipers. Tātou te mai i le nganga. Te whauina. Tāpua inga le nei tae ao. Yes, the oil. Yes.
tapua inga, tapua ion o tatou tangata tapua. Yes. Whaftai alofa. Whaftai e tele ma ai tinga. Na iai mātou I lau whina ngalo. Na ia mātou maua le ola mare matuia. Oh, koso. Because of you, Jesus. Thank you. We thank you. We thank you.
te whapale oe le biinga. Yes. See you, Martin. Live by your joy. Yes, Pandele, your joy. Yes. Vale le sua, il biinga il lei chayao. See you tato lipa ya chaya. Yes. Oh. Yes. Yes.
maifo ia te oe. E mamanu oe. Give all the glory and the honor. Awawa whasilisili na oe. Yesu lo mato wali. Whawhetai lo walofa. Mato te hifo ia te oe na nei tai au. We bow down. Yes, we give all the glory and honor and praise. Yes, yes, yes. Alamasiria makoso choria mamasi. Alalanga le leitai au le manumalo. Alalanga ile tsua le leitai au. Thank you for your love. Oh, Masiria Makoso. We worship. Yes. Yes, Ule Leitai au macho tifo ya te oe. Wafasili silina oe. Wa e nofo le tu tau matau o le tama. Wa fo ina ia te oe le suafa sili suafa umalawa. Wa e fo i mai lo manu malo mo i matou le nei tai au. La le se matou uku e fai. Na le matou fa pa uatu ia te oe. You deserve all the glory and the honor and praise. Yes, Lord. Let's humble before Him. Lift up our hands. For Yatu le leitai au. Olo pale, olo viinga, olo mamalu. We bow down before You. You are worthy. Koshoro mama koshoro. Yes. Praise. Yes. Worship. Chala chala ilei fonga ilei tai au mai o tātou loto. Tauata. Mātou te abatu ia te oe ilei tai au le tau langa o le loto whawhatai. Masotoro magis. Praise. Yes. Go mama so. Worship. You are worthy. You're worthy to be praised. Mama so cholo.
your Alpha and Omega. We give all the glory and the honor. We praise your name, Jesus. You are worthy. You are worthy to be praised. Yes. Facility na oil. Ito taulo ina. Yes. Oh, my city. Give all the glory and honor and praise. From our hearts, mayo tato loto lele chao. Give all the glory and the honor and praise. Offering, we give all the glory and the honor and praise. Yes. Oh, Mama said it, my Kososo. Hallelujah. We worship. We give all the glory and the honor and praise.
Yes, we claim the power of your victory, the power of your healing, the healing power of you, Jesus. Yes, le mano to sul le chao, o le mano malo, fa malo longa y lo macha. Yes, we exalt the name of you, Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Elaw fa malo longa chino keriso. We claim your healing power in our lives. Le manu malo wa ya macho. Olo man la macho che malo lo. We claim that healing power every day. Lau fa malo longa. Le alo leo sunga ya san lele mafua. Suafo lele koseta tino. Suafa le fai ile fai out suafa ya lene le atali o lo ta oto le falmai. Yama ila tu uma lo mai mo lo e falmai po feo e mai mo mai le nei taeo. Mato te talo ile mano lo suafa Yesu le nei taeo le mana fa malo lo. O mato malo lo no. Mato bala au le nei taeo, we claim your healing power. Ne ya fa benana fa tu la iso tanga cho mai le nei taeo le mano le tu o Yesu. O te oto le fale mai fa benana yai le fa malo longa o ke riso tu tu mai ai le nei taeo. O mai moa mai le sauninga mai mato uma mato te fa ftai Yesu lau fa ola tanga. Ya te oelo lava vi inga e fa babau lava. Amen. Tata wala mai lalo fa ftai. Sauni le proclame le traumatin. Ole tato aunga safa fonga mai. Na ole vesenga lea I lima tausanga maleono. Ia e ol taian nei a fai aunga uma. Ma le vesenga I lunatu. Ia fa fonga le fe au tu le nei taiao. La ia tato matua. Ol fa malo longa le tu le aso male aso ia der. Mese fo il tato tina. E fe lau fenga luenga. Ia mai se lava fo il pa ia mal mamalu le au matutua talo mo tato.
La I le fisengo te akono, pe fo le fisengo le leadership, to ina mo tu faltua, fisengo te akono. Ia malelo lo al tatu I kalesia, whai ona mafuta le nei tae, stasi whai ona mafuta le nei yaso, tonu e le foifua, talo le nganga o le tua, ia whaamanuia, tu sai tatou. E mai mo mai talofa, ia Yesu le nei yaso. Tapena le trauma team, ia ona tatou whaafonga le fionga le tua, ia I le tatou tina o le afolaina le fionga le tua le nei yaso. Ia I le li. Ia whaamania le tua le nei tae au, e se la fui pese ia tu inatu le trauma team. Take up your cross, follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost, take up your cross, follow Him. Take up your cross, follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost, take up your cross, follow Him. What are you doing for the King? Have you really given everything to the one who gave His all for you, for you? Now don't you be satisfied just to know that the Lord has saved your soul. Have you forgotten what you need to do? Take up your cross, follow Jesus. Take up your cross every day. Don't be ashamed to say that you know Him. Count the cost, take up your cross, follow Him. But I know sometimes, oh, the road is long, and I know sometimes
O le nei, ua te tanu whātasi tātou mai ai li papatisonga I lona maliu. Ina ia tātou sāwa wali le ola toi fuataina. Pei ona toi whaatuina mai o Keriso na ie uoti. I le mana o le tamā. A wā whai ua whaatasia I tātou I le whaatu lona maliu. E whapea fōi tātou I lona toi atu mai. Ua toi tu Yesu. Yes. Amene. Yes. Ua toi tu Yesu. Ua toi tu Yesu. Peteru. Peteru. O longo mai le tala. O le tala le lei. Ua toi tu Yesu Keriso. Pe moni ea. Yesu. Whamanuina no swafapaia. You are amazing God we serve. Hallelujah. Yone. Eloi nei oia. E moni. Ua toi tu Yesu. Peteru. E moni lava oi. E moni lava oi. Ua toi tu manu maloia. Yone. E moni no manu malo ni tunga mau. O Yesu an manu malo. Peteru. O ia foi na fetalai. Na telebeti le nei malu. A mawai a soeto. Ona ia toi fausia lea. O le tai au manino foi le tai au le nei. Le tunga mau a vanoa. E moi wale toi nei o ia. Au a toi soi fu mai. Au ia foi na fetalai. O ia foi na fetalai. A mawai le toi tu. E mua atu ia te I tātou I Galileia. O le ala asesime. Peteru o le asesime o totoi ai tāua. Yone. E le ai lava se mea. E nā tia. E tāngoni mau. Tāo e tala e tu Yesu toi tu. O le manu malo Yesu. Le oi manu iai. O manu iai. Tāo. Ta whanati Galileia. Ta whanati Galileia. Tāo. Lango le tā mori mauola lea. Ua toe tu Yesu Keriso. Langa ele mawhai ele oti. Ele mawhai ele tunga mau. Ele mawhai ele ngona ma salo. Ona nā tia. Pe whai mawai pupuni. Mawai tulu ia e nā tia ai. E nā tia ai le mori mauola. E ala I le li o Yesu Keriso. Langa te tau o na longo le vailoa. Masisi le fua o le manu malo. Ua toe tu Yesu. Yone. Tāo e tā lai Yesu manu malo. Tala lele
le tala le le mo oe. Ta lepo. Ai loa ele mele tu putu tonu o tatu. Se wa vesi aso. Se sa o le le oi. E se foi la ngona o le nei tai au. Ai o wo fefe a. Ai lo fefe le o fa mai o ka le po o ka le o pa. Se tau so mai i te watu ia elo vai nga o ale ala. E te iroa oi. Se wa alu le nei tai au. Se wata le iloa le... Watu fesili ala ngona. Au whanua no amo wa lo patu tatu ali. Ai pangalo. Leise tatu mea no kai. Tau kia mele wa iata kongu. Oi. Oi asa Yerusalema. E te leo malama i le mea olo o ve vesi ai nei le nu. Se fa mai wata soi fu Yesu. O a mei. E te le sila fia ea o ele te nofo i utaia. Ta ke le ilo wa pasa te roina Yesu. Ta lofa. E nei se sala. Nei se nanga sala. Wa manua fua o ia. O ke ofo ni le ilo. Ta lofa. I tangata wa lea. Ma loto i le taritonu. Wa watu sia e perfeita. E ta tau ona whati ngā ina o ia. No o ai lea i lona mamana. Watu sia foi. E le perfeita o Isaia. Na ia tau ave o tātou ti ngā. Ma o tātou whaanoa noanga. Au o tātou manatu. Ua taia o ia. Ua fasia o ia e le atua. Ma whati ngā ina. Ua momombo o ia o na o a tātou soli ngā tūla fona. Ua manua o ia o na o a tātou wa miora. O le ao inga foi. Sa ia i tātou. Sa i ona lunga le. O na wha lava foi. Malo lo ai i tātou. Se wha mole lava. Ali e. E ma whai o na tātou ma putaia. Ma oe i le nei tua. I tu aso. Pari o mai. O le wata pena le tau mawhtanga ma oe. Watu never foi le aso. Ua po liuli po i le ala. Mapu mai. Wa ua tusia. Taia le leo mamoi. Ta ape ai leo le lafu mamoi. A mawai lona toitu. Na mua atu leo ia. Ia i tātou i karile. Yesu.
Lo tamai. O te whaafetai atu ati. O Yesu. Kale apa. Yes. O Yesu. E lemu e hao ta loto. Ina ua ia whaali tino mai o ia ia ta. Lepo. O e mana tua. Nana wheta lainga ia i tātou. Tātou te wheiloa i mai i kalilaia. Amu ia i tā ua. Ua tawa ai tino ia Yesu. O te tātou. Tātou te māwhuta ma o tātou usu. Mano tātou tai kalilaia. E moni lawa. Ua toe tu mai o ia na e wot. O le tā mori mau lea. Ane waina lea. Ale a retole. Waia li lingi le waina. Waia tofi le a reto. O le ata. O lona ola o lona soifua atoa. Ua sa saa mai. Ua fua ina mo i tātou. E pei o na ia whaatino i lona maliu. Na e whaapea fua i lona toi tu. Ka leo pa. E le alofa tu noa. O le tā moni mau lea. Moni lava fai mai Paulo. Yes! Ele ai lava se mea na te whaatea e se ina i tātou mai lona. Amene. Ua tua tu, Yesu. Ele mawhai ele ola. Aleluia. Ele mawhai ele oti. Le maua lunga. Le maua Amene. lalo. A le ua o a le tuunga mau. Yes. Ua toi tu Yesu. Whawhetai. O le tātou mori mau lea. Wau mauti noa alo walii. O le atua toi tu. O a tinga. O a whaingata. O a whawhita auli. E o mai lau sa walinga. O te rato tele. A wau au loa. O lau walii. O le ali toi tu. Ma te toi tu. Whatasi maia. I taimi umma o lo wola. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yesu o toi tu. Amene. Ma wola rea. O wola. Ile ni o Yesu. O io le ni toi tu. Whawhetai. Hallelujah. Hallelujah. O toi sai fuera lo wali. Hallelujah. O le tā mori mau lea. Yes. Hallelujah. Whawhetai. Yes. Para mai upor pese. I Ua toi se know fua Yesu. my Redeemer lives Moni lava. forever. Moni He is lava o toi se risen fua Yesu. forever. Yes. Amen. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Praise the name of Jesus. Hallelujah. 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 Yeah. Tāo. My Redeemer lives. O le tā mori mau lea. Na e whalongo ua toi tu Yesu. Ua toi tu mai Yesu. Kope mai. Ua toi tu mai Kala leo Yesu. sau. Ia. Mareta. Ya. Makawi fol vai mangani. A le ua umana u whai atu ia i lato. Ua toi tu Yesu. Na tau whalongo ua toi tu mai Yesu. Na maore tunga mau. Na maa mata le lei lava iai. Ai na faali mai hangelu ya maua. Fai mai ele se so. Na whaali mai. Ma whai mai.
o mava ai atu ia te ia. Le ua mau mai e tau atu. Ua toi tu Yesu manu malo. E moni lava tala lea. Ia tali tonu nei. Tātou tali tonu nei ia. Leanga na mata Ua toi tu Yesu. Le au so. Ua toi tu Yesu. Si. Ua toi tu Yesu. Tau whalongo iai. Ua toi tu Yesu. Leo so ai. Le ia Ua lea. toi tu Yesu. Le ia lena au Ua toi tu le li faola. Ua toi tu Yesu. Ua toi tu Yesu Kristo. Yesu man malo. Sama iai le tuma mau. Yesu on manuia. Yesu o le ola. O le ia le sa ta ui ai lo nao. Ma le ofu sa ta ui ai lo na tino. A o ia foi sa faali tino mai. Ua le toi nei o ia. Ua le toi nei o ia. A ua toi tu manu malo. Hallelujah. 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 Alea. Hey. O le waina lea. Na matua i faali tino lava i maua Yesu. Yes. Aua tātou te toi fefe. Aua tātou te toi pala ai. Hallelujah. O mata nei na wa ai ai. Hale. Langa oe ke mkua leo so. Hallelujah. Yes. Wa toi tu Yesu. Toi sai fo Yesu. Tino lea. Pa tu salo na tino lea reto. Mane waina. Hallelujah. Amen. Pafitai. Oh my Lord. Jesus. Oi. Jesus. Ia o tau manuia. O le manuia foi tau te manu malo ai e o i le whamama. Ia o tau talia. Le anganga pa ia. Toma. O fai sai ai. Sai nei Yesu. O mo na faali mai ai matu. Sau. Se ilonga te vaaia. Ma o tango yona au. Ma o pai lona tu. Toa o tali tonu le ya o to. Toma. Toi sai fo Yesu. Toma. Sau. Sau e vai. Na tu tui. Malo i tui. Yesu. Fama ngalo mai lo le tali tonu. Ai moni o lo soifua oe lo wali. Hallelujah. Toma. O e tali tonu i na ua e vaai. Ma e pai mai. Ai o te whai atu i atu. Amo ia e le vaai mai. Ai e tali tonu mai pe. Amen.
whāniu o Iesu. O lona toe tū, ma lona whaali mai. E mauti noa ai le muli mulinga o ro whaia nei. Whawhitai Iesu. Hallelujah. We're here to celebrate the power of the resurrection of Jesus. Can we all give the clap offering to Jesus? He deserves it. We're here to celebrate the one and only Jesus, the Son of God. His name is Jesus. Ole nawa ta otolo finangalo. Le fi alma moli ale drama team na nai tayao. O se fa manatu mo oe. Ole tayao le manu malo. Ole tayao le alofa tu noa. Olona manu malo. Watau manu malo ina itato. Olona toi tu mai. What I fat to fantasia tato. Peono to sila sila mine na itayao. Oi tato o tangata. Wa faolaina. E ala ila mana to tu o Yesu. Le mana la valea we malolo ai wa malolo ai. Le mana leo we salo toi. Wale to tawa na salaina tato. Wale to tau. Bolonga ina ai tato. I want to saloto e ala ile mana to tuo Yesu Kristo in Jesus' powerful name. Amen.
Sau ni whaafonga i le fionga le tua. Folfloina ia e le tātou tina. Ia mā lupe alolii. Ia ele nei tae au. La onga sa leu whailo atu. O le lima i le ono. Ia tulai pe ausu tātou pese. O le pesenga i luna atu. Ma pai aonga sa i o le alala pe nei whaafonga i le fionga le tua. Fonga le pese an tātou whaafonga i le fionga le tua le nei tae au.
Whaftai a whai pese, tato alala mai lala. Thank you, Lord. We believe the power of resurrection. Whatever cost, we believe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Vi ia o te mal nei tai au. Mātou te whaaftai, le whaoletanga na e saunia mo I mātou. E ala I lou maliu ti ngai lunga o le sātauro. Mātou te whaaftai le mana o lou to e tū. Wha oli ina ai I mātou. Mauti noa ai le mātou muli mulinga. Mātou tali tonu. I mea silisili wa e whaia mo I mātou. Whaaftaita mā ona o lau whānau o mwhai ona mātou mā futa nei asu. Whaaftai lau upo le a fola ina mo I mātou. Awana I whaia lo uloto a o lau finangalo. Tu ina atua mātou tino atoa ia te oe. La mātou whaalongo o mātou langona. Nei o mātou ana o e wheta lai mo I mātou. Whaamanuia I so se loto o whaalongo. Ele ngata ia I mātou o I tutono le nei whale. I lātou e o mai moa mai le live stream. Whaamanuia I mātou malavalo mātou atua. Oi fo I se tasi o maua I mai. Loto whaanoa noa. O le mana o le toe tū. E malo lo ai. Le mana o le toe tū. Mātou te manu malo ai. Whaftai Yesu. Amen. God is good. All the time. Amen. Le suia. Le matautia. O Yesu. Ia whaatalo whaatu il suafa o Yesu Keriso. Lo tātou walii ma lo tātou whaola. Sungai I whaafea ngainga. Ma whaletua. Le leadership. Ta mā matina mātutua. Le autala vō. Te io o lava ia tātou whānau. Whaatalo whaatu il suafa o Yesu. Whaatalo whafo isi o tātou tamal nei tae au. Ma lo lava le ono sae. Vi ia le ali. Ma lo le tau. Ia. Whapiteo fo isi whaatalo whaso se tasi o mwhaiona asiasi mai. Whaatalo whaatu il suafa o Yesu. Whaatalo whaatu il tātou ainga maaola I le live stream. Vi ia le ali. Ma lo lava le alofa I le atua. Te su e lau tusi I le o le Ioane. Ioane sfulma le lua. Foi upo e lua sfulu. A matai le whaitau. Te e whaangata whai upo e lua sfulu ma le ono. Ia. Te iloa ua. Ua nofo pe o ilo finangalo le au mo tātou na. Na amataina ele au whai pese.
o le trauma team i le nei tae au. O lo tātou whaamanatuina le toi tū o Keriso. Tātou whaitau whaatasi mai le. Si whaat. Tā ngā ia e whanau i tau tusi pālangi ia mātou ie Samoa. Ia tā ngā ia e lau tusi Samoa. Ia a whaitau lal tātou tusi Samoa ia mānei foi le. Wha leo tele mai ia le sunga whaiwhi au ia tupe wha mole mole. Ia mānei foi ma wha leo tele mai foi wha pālangi. Some Greeks were among those who came to worship during the Passover festival. They went to Philip, who was from Bethsaida in Galilee, and told him, "Sir, we would like to meet Jesus." Philip told Andrew, and they told Jesus. Jesus replied to them, "The time has come for the Son of Man to be glorified. I can guarantee this truth. A single grain of wheat doesn't produce anything unless it is planted in the ground and dies. If it dies, it will produce a lot of grain. Those who love their lives will destroy them, and those who hate their lives in this world will cut them for everlasting life. Those who serve me must follow me. My servants will be with me wherever I will be. If people serve me, the Father will honor them." Ya, paitau lal tātou tu Samoa. Sa iai isi e leni whaatasi mai na oa e tau suminga e tāpua. O i lātou ia oa e a Filipo. O le Peresaita i Galileia ia. O lātou o le atu ia teia. O whape atu. Leli ie, mātou te whiawhiloa i mai Jesu. Nā aluana leo Filipo ma sa watu ia Antelea. O na ta watu ai lea Antelea ma Filipo ia Jesu. O tali atu Jesu ia te ila ua. O whape atu. O mai ona po e o ai le atali o le tangata i lona mamalu. E moni, o te whai atu ia te oto. A whai ai le pa u le fua o le saito ele ma pala. E tu mau pea o le mea tasi. Ai a whai e pala o na fua mai ai lea o fua tele. O le wha pele lona ola. E wha mau e ia iai. A o le ino i lona ola i le nei lalola. E leo ai e ia e o i le ola i wha babau. A awhi au na mai se tasi a te au. Ia muli mai o ia ia te au. O le mea o te ia. E iai fo i mala o. E au na mai fo i se tasi a te au. Ona vi ia leo o ia i le tamaa. Ia, vi ia lea tua. O tātou tusi whaitau lea. E whaapopo fo i le whiau mai le trauma team le nei tae au. To a tele i o tātou lea na alalanga atu i e le ngata o Kaleopa. Masio na uso lea na o mataltala noa a. E ui ana na te outspe na whiwhiwhi. Ai whaafetai i le atua. Na i le taimina pupula i o la mata matali tonu i le toetu o Jesu. E le ngata fo i o lea o Peteru. Amene, ia mawhawhine to atolu ia na o. Ma le au soo. Le alanta tau wa ai atu ai ana nei. Na matua i o latou alalanga, ma moli mau, ma tautino. Ma i o latou loto ma mea na wa ai o latou mata. Ua toe tu Jesu. Ua toe tu Jesu. Ua toe tu Jesu.
So o te toe fia whaamalosi ai la tātou a inga i le nei tae au, i se whe au whaapea. Live the resurrection life of Jesus. E le ngata ina e moli mau, a ia e hola ina le hola toe tu o Kariso. So le whe au la mo tātou nei tae au, hola, tango e hola. Tango e hola, le hola toe tu o Keriso. Le tusi len tātou whaitau ai. Ele ia o le taimi e maliu ai Keriso pe whaatino ai le mea na sau ai Keriso e whai mo tātou. Malai o le launga na whaalongolongo le Facebook. Vi ia le ali. O le Yesu le te au naina le taimi le nei. Ele o le Yesu le na sasa. Ele o le Yesu le na matangao na fōlinga. E malama le winga le tala. Ele o le Yesu le na whaamatanga ina. Langa ele ai sesi o tātou na iai le taimi na. Ele ai sesi o tātou na va ai iai. Ai o le Yesu le wa tātou au na ina i le taimi le nei. O le Yesu manu malo. O ia o le tupu. O ia o le tali o manaonga. O ia o le file mu. O ia o le alefa ma le omeka. O ia o le taunu unga o mea uma. O le tātou tusi la le na whaitau ana nei. Whai mai, wo mai le au ele nisi. O le vai aso lea mai le aso sale ante anei o mai le aso sale nei. E ta ua ele au kerisiano. O le vai aso sa paia. O le vai aso sa pati. O le vai sa pati paia. Ma i lesi aso sa, i lesi aso sa. O le vai aso paia. Amen. Le aso sa le laupama. Ia le no o mai le aso falaile. Tatou whaamanatu le toe tu o Yesu. Le alawo o mai nei tae au. Oka, e sere mana ia o lea wa tātou whaamanatu ina le toe soifua manu malo Yesu. O le vai aso la lea na o aie. Il tau saminga masani a Yerusalema po iutaia e whai Yerusalema. Tau saminga e tasi il tau sanga. Lea la na alu ai fo Yesu. Ai whai mai. Toe ono aso o le tau saminga. Sa ia Yesu i le fale o Simona le pela. Ia na whai ai le whai ngā ai ina. O tangata na iai fo i mai na au na ai ia Mareta. Sa iai Maria Malasalo. E fōlinga mai o se ainga fia. Ona ua lea whatu ato ona o lea wato e tu mai la salo wa tātou tusile nei. Nei lunga ele whaitaunga. O le toe tu o la salo. Ia na umale al toe tu o la salo. Ia ale la so o male. Tau sama anga e whai ai. Yerusalema po le whamanatuina o le paseka lea. Whai mai le whai upu lai lunga e lea tātou tele i whaitaua. O le mea whai pues fulvalu. O le mea lea ua whaafetai iai ia te ia le motu o tangata. A ua la tau whaalongo atu na ia whaia le nā whailonga. O na whetau talatala iai lea o le au farisaio. Tau tele i loa ea ua lea o ngā sa tātou sa o tau mea e whai. Whauta ua muli atu le lalo langi ia te ia. E le ngata e o mai i le tau samaanga. Pe o mai le paseka. Ai o te iloa o se paseka e se fo i lea. Nono winga ni tangata sale masani na o mai. A ua fia o mai. Ia va ai wo o ai au ele nisi. Ua fia o mai. Ua fia o mai e au wai i le paseka lea.
ma fia o mai e mata ia la salo. Fia o mai e mata i le mea na whaia i Iesu ia la salo. O isi lana o mai ma le ofo tele, o isi na o mai ma le fia, o isi na o mai e fia va ai ia Iesu le na whaia le whailonga. Ai whai mai o le au whai taulanga. Ua whetau tala. Wa ino. Wa ita. E se a wa ita. Wa mangu. Langa mimita i o latou tofi. O latou o whai taulanga. Ale whai mai. Whai mai tau te leiloa ea. Wa lea o ngas tatou me whai. A wa muli umale lalo langi a Yesu. So le wha manatu fo i mo tātou le ka le sia le atua ai mai se o whai te au o le au whai tofi tātou uma. Wha asino tangata ia Yesu. A wale wha asino tangata ia te oe. A wale wha asino tangata i lau tofi. A wale wha asino tangata i lau wala awina. A wale wha asino tangata i lau whai te au. Wha asino tangata ia Yesu. Lea whai o tātou iai vai teimi lea nei, o le mea lava nā lea tupu. A whai na tupu i teimi o le whenga inga tuai, e sau wale a nganga lea. Te lau whai le mātai o e lua valu lea na vatu ele, le whea wale trauma team. Ti ngā na va ai leo, na leo, le tuunga mau, i le talamoni. Mana tua whai le talalna. Whai mai ia tangata i o au whai taulanga. Na mātou whaalongo whai mai lea li lea. Lea li lea whai mai e toe tū i aso e tolu. Toe tolu asa, toe tū. Ai ape a ave nisi e toe wha mau le maa. E ui a laua iai le maa. Ai mana o matua i toe sio lava le maa. E le mawhai a sesi na fuli ese le maa. Whai mai, ne i o mai o na so o manga oi. Wa kila yang koe tele lesi pepelo. Fe le mafau leanga o le fili. Whai mai lo whai taulanga ia o e whai mena tau whai mai ai. O e matua wha mau le maa. Ia mana no whai inani leo. Whai mai tala tu spa ia. Na iai whawhine ia na o len ta ua nei tau na o ma mea manongi e ua Yesu. Whai mai na lato langona le mafui. Lo na winga le taimi tonu ana na sawa Yesu i fafu. Na lu le mafui. Wa toe tu Yesu ma lato va ai le angelo lo sa fa i lunga le maa. Le ala na va ai. Whai mai la au vaenga le na leo. Whai mai ua pa peini tangata oti. Na o atu malo lato maso e leo ai le tuunga mau. Ai o aku, whai ai puka i o. Amen. O atu male maso. Ai la ngai le ai sesi e mawhai o na tū mate te. I le mana sili ese o le atua. Whai mai o mai. O mai loa lea o ta ui whai taulanga. Po toe tū Yesu. Na matou va ai le matautia. Ai whai mai whai taulanga. Kaufi. Solo mu ai tai. Tatou loa ai nei taimi. Olesi. Ua si alanga. Langa loku. Ua si alanga ia pikola au. Wale ai fo i se whealo whaninga i totonu e ka le sia. Ona ole mafua anga. E leo ta ua keriso. Ai ka uia. Ia lea li. A tatou fia nei e tau keriso. Oka. O lo fia whaiuso ia lesi loku lale. O lo tatalo ia mo lesi whai fe au lale. Amen. E te tatalo mo ia. A mai a tupo e se whaafi tauli. Te tatalo. E te tangi luma o le atua mo le nā. Au na. Ai le o le tupu lo se whaafi tau. E kei loa fo. Le li i fo ila ngani. O le mafua anga. E le o ta ua keriso. Lai ka uia. Whai mai whai taulanga. Ko kei loa. O e whai tala pepelo. Ia le ai o mai angai. Oi. Na a
whawhetango while awe tupe masi a wali inge. Na lato talia tupe. Ai whai lako pepelo. O e whai tala pepelo. Na o mai so o. Manga oi. Ai a o te ngia la o tau el au whai taulanga sili. Whai talia a mātou. Na wha ole ole. Ma ai le pepelo wa whai. Wai kaunga o ke ngia. Ngā o ke leo leo. Ma ai aku mamoe. Amen. Live the resurrection life of Jesus. Lea lawa maila ya au ele nisi lea. Na ole atua la yesi le fia. Po la le winga le mana onga lea. Pe na o lau watu. O isi e fia fasioti ia Yesu. Wana la tau pule foi. E fia fasioti la salo. Na iai fo ie na tau pule. E fia fasioti Yesu. A iai fo isi e fia o mai. E fia va ai ia Yesu. Ma le mea tupu se i faa. Fa Yesu ma la tau tupu. Ai mana tua. Ele i o Yesu. Ilona mamalu. Lai tangata Yesu. A tau tala Yesu olona tama. A tau tala Yesu olona tama. Iei fo ila isi upo Yesu na whailona tama. Lo tama e au maile mamalu ia te au. O te toe tu i nātu le mamalu. Ia pefe o tātou. Me fo ile ala ina. Na le muli mau e lesi toe tu o Yesu. Lai ona langona whaal tangata. Ele iotia le tangata. Ia Yesu. E sau la si vaenga le fa mai Filipo. Se fai atu te fia feilo ai atu il tau te ita. Ia momo e atu Filipo fai a Anterea. O loa leo Filipo ma Anterea ia Yesu. Yesu, lai fia feilo ai le vaenga la ia te oi. Ia pefe o nei taimi. Ia isi e o li fai fe au o nau ma mafa avenga. Ia o hisi fo i o li fai fe au. E fia whawhetai li fai fe au. Amen. Ai ngau mai si au vaenga le e fia o ia Yesu. E fia whawhetai ia Yesu. Ava ai lea, e se ale le mana onga. E se le tali. Wa sa taun tali Yesu. Ia o te le alatu. Ia pe tali fo Yesu. Wha tali mai. Lea la wal watu. A whai mai tali a Yesu. Wa tali atu Yesu ia te ila ua. Wa wha pe atu. Wa o mai ona po. E o ai lea tali i o tangata. I lona mamalu. Pe e le palengi lau fai tau. Le winga le mana onga. Ma le tali a Yesu. Au te whai atu. Na o Yesu na sila fia. Mea uma. Whai mai ua o mai o na pō. E o ai le atali i o tangata. I lona mamalu. No whai Yesu. E le i maa Yesu e tauia o le atali i o tangata. O lona taimi uma o lona iai le lalolangi. Tolu tau sanga le misiona Yesu. Na ola lava Yesu o ia o le tangata. Ele i mā Yesu, e ui o ia o le atali o le atua, e ui o ia o le atua. Ele i musu Yesu e whai oe mauna uso, e ta uso ina oe maha. Ele i musu Yesu e ola i lalo nei, for one purpose, ia whaola ina le tangata. Lea lau whai mai Yesu, ua o mai le taimi. E o ai le atali o le tangata, i lona mamalu. Lea ua sila fia Yesu. O le a umala na misiona i lalo nei. O le a manu malo ma. Lai le upu le aso falai le a. O le tautala Yesu e tautala manu malo. A tautala Yesu e o ia oe. E ke o a. Kusalava po o afa afita uli na e te go through ai. A fina ngalo a Yesu o oe e ke o i. Toi fia tau sanga e a koa e lako. E te o a.
Leanga o Yesu toe tu. O lea lai tala noa Yesu. Ilona toe tu. E le ngata tala noa Yesu o ia lea la maliu. Ai loa fo ye Yesu. A umana maliu. E toe tu. Fai mai loa lea le fai upune na le lua sfulfa. O le Ioane le sfululua. E moni. O te fai atu ia te autou. A fai a le pau le fua o le saito ile ele. Ma palai. E tu maupea. Ile mea tasi. A fai e pala. O na fua mai ai lea. I fua e tele. Ia lea li. Ola le soifua toe tu o Keriso. O le soifua toe tu o Keriso. E le ingata i le tuunga mau. O le lavea ina fo i o ta ua po le faa o la tanga o ta ua. E le ingata le soifua o Keriso i le tuunga mau. E le itanu loa uma. Mea lewa tu a tele il au Mosalemi u faa o la inga. To a tele talitonunga se ua faa o la ina. Langa o mea na faa tua iai. Na ngata tuunga mau. Ai ua lato uloa, pau wa leo le tangata. Na oti, faa maa ngalo a tatou wanga sala. To e soifua mai. So o te ofola ia tatou, pe a fai tatou te faa vai. Tatou te ola ina le soifua o Keriso. Ia lea li. O le ola toe tu, e te mauti noa ai le o e faa tua iai. Mea le tau ai, lo ola ina o le ola o Keriso. Leanga a e ola ina le toe tu, e nofo le anganga o le toe tu i tonu ia te oe. Ana faa pele i toe tu Keriso, o lona winga. E le ise Keriso o nofo i tonu o tatou. Li ia lea li. Mua kon litor fai upa sfulu lima, al fai upa sfulu fama sfulu fitu. A fai foi ua le toe fatu wina mai Keriso, po ua faa lea o ngala matou tala. Ua faa lea o ngā foi lo o tau fatu atua. Ua vea foi i mātou ma moni mau pepelo, i a lea tua, a wā ua moni mau i mātou i lea tua. Na ia toe fatu wina mai Keriso. A fai foi ua le toe fatu wina Keriso, ua faa lea o ngā lo o tau fatu atua. O lo ola ina, o le ola toe tu, e tupu ai lo fatu atua. Leanga o le ola toe tu, o le ola, o lo nofo i te tonu i a te oe. O Keriso le na toe tu, le ua nofo i te tonu i a te oe, na e mafuai o na e fatu atua. Awa, o aise ma fai o na fatu atua, i le, e le o faalongo atu iai. O aise ma fai o na fatu atua, pe a fai e tele o va ai iai. O le mata utia le nao le toe tu o Keriso ua fai mo oe ma. E le ngata ina faa mangalo, ina la wanga sala ma la wanga sala. A ua e ola e faa vavau. Ua e ola manu malo. Ua e ola mautinoa. Ua e ola e yailo faa moe moe. E mai tala tuspa ia. A fai e ngata i mea o le nei o langa, mea tātou te faa moe moe ai ia Keriso. Ua sili lo tātou malaia. O te tali tonu foi, o le mafu anga lea e ala i o na ola fe foi ia i le Kerisiano. Le ai se fatu atua, mater fatu atua, la ngai ngata lo na i lo Keriso, le faa mangalo inga anga sala. Pena o fai atu, e ma fai ana e tautino ua manu maa lo Keriso. Ua toe tu Keriso, a o le ola ina o le ola toe tu. E ke le ola inga. E faa ilonga fesili.
Amen. E mawhai launa e whaatua. Pela, mele mai e lo loto a. A e ola, a e malama nei le mea le ola toe tu. E ke mau kingoa lau kaunga. E ke le koe anga sala. Ai se ai te le toe anga sala ai. Langa o le ua toe tu, le nofo i te tonu ia te oe, e whai atu ia te oe, wha malosi. Wha atua mai. Wha lango mai. Tamoe. Au e ke masalo. O le ngalu wenga le na a le o lo o soifua i te tonu ia te oe. Na te wha manatu atu ia te oe, lau savalinga. Na te wha malosi lau savalinga. Ai a whaina i te le talitonu i le ola toe tū lea. Ai longa. E pei ngata alo i loa, yes, na toe tū kariso. A oe mau, e ke le kalikongo e te toe tū. Whai mai Paulo, a whai e le se toe tū. Ma umaula kai mi mātou te tālai ai. Ai se au te fia ai o te tālai. Langa o lea u te ola ina, le ola toe tū. A e ola ina nei le ola toe tū. O lau fia i e alofa. Ma aina le whai upule na whai tau atu, whai mai Yesu, no follow Yesu, ma wha atusa i e le fua le saito. Whai mai le tali a Yesu, ua o mai o na pō, e o ai le atali i o le tangata, i lona mamalu. Salangona Yesu manati o tangata ia te ia. Aina i loa Yesu, a ole i o ilona mamalu. E ka kauanga ti ngā. Lena whaatino atu le trauma team. Whai mai na valo ia ele au profeta e tatau o na ti ngā le kariso. A ole e whetau tala i le au vaenga lea. O ka le opama. Whai mai Yesu, tangata vā lea, ma loto whaingata. Whaitau i perofotanga. Ai le pupula o la tau mata e tatau o na ti ngā le kariso. A o mai la ia tātou le ola to e tūlea. E ke malama le leia o lau whaea inga o lalo. E kala fo ile ele su e ilunga ngi malo. O lau whaea inga o lalo. Whai mai Yesu a le pau le fua o le saito i le ele mapalai e tū maua le mea tasi. Ele ngata la. O lo wola ina o le soifua to e tua ke riso e tupu ai lau whātua tua. I ele ali. A o lo wola ina fo i to e tua ke riso. E iai suinga o lo wolanga. Whai mai a le pala le fatu. E tu maua le mea tasi. Wa e o se mea fo i lele fia kausango e whaola inga. Ai ke iloa pe ngā ke kua le mea kasi. Ai wa e iloa fo i wa laa lo wolanga. A whai nai te iloa nai te tua i le mea tasi. E ke le o la inga le soifua o keriso. Ele i pala lo fatu. Na e taa vale ai lunga le surface. E whai aku loa le kala le si a oe. E ke musu e oso i lalo. E ke musu e talia. E te musu e ti ngā. Ai ole mea le tau o le ola to e tu. A ele i o i lo whaea ina. A ole i matua oti lo tangata le i fafu. Oti au langona e mua e ti ngā. E mua tu o i lalo. E whai atu e sesi se tala le fia ia te oe. Ata iai. Ai
se ake aka iai. Langa le te ola ina le ola toi tu. Wa sui oi. Wa le toi ola tuai. Wa le toi ola faitio. Langa le mea le na la ina maliu Yesu ma toi tu. Ina ia ola oi, ola. A e ola ina fo i lale soifua leo keriso. E ola lau to alua ia te oi. E ola lau whanau ia te oi. E ola lau ainga ia te oi. E ola lau uso ia te oi. E ola isi tangata ia te oi. Ai a ele ola ina nei le soifua keriso. E ke ola ko ese. E le ngata. E te tu mau ale metas. Le metala tu spaia. O le manongi o le oti. E o oi le oti inisi. A le manongi o le ola. E o oi le ola inisi. I ale ali. Kerisiano e te le tau tinga ina. E tau tau Yesu i tangata. E iloa mai e lau ainga. E iloa mai e awo. E iloa mai. E tangata le whaola ina. Le ola o keriso le te olai. I Yesu. Fai mai tala Paulo. O loo tau ave i le tino e le au noa. Le fasio tia o le alii o Yesu. O le ola o Yesu e loto mawalalo. O le ola o Yesu e loto whaamangalo. O le ola o Yesu e le tua i fua. O le ola o Yesu e alofa. Fai mai o loo tau ave i le tino e le au noa. Le fasio tia o le alii o Yesu. Ina ia whaalia fo i le soifua o Yesu i o matou tino. A e ola ina lale to e tuo keriso. E iloa mai e tangata. E ke ola. E ke mangu malo. E te alofa. Amene. E iloa mai e tangata. Yesu ia oe ma. E le whaapea wale ai loa se suka. Wale ai fo i se suka. Le amako feoki. Ngai ke ola le oki. E ola nei le ola toe tu. E ke iloa atu le ao le atua le ku mai oa. E te malama i le mea le atua le fai a te oe i le taimine nei. Langa ele aise se ngofo a koe ku. Ele aise se nofo a manguia. Se ilonga e pala lau fatu. Se ilonga e tuu oi ilalo. Unga kango leo Yesu faea oi. So se tangata lava la e iloa ku ilalo ia. Fia ia o Yesu e ku ilunga. Wafo ia ilo Yesu e ilo aia. A whaamawalalo oe kango a Yesu ku o ilunga e iloa ia. Ai ava ai mai Yesu e kake fia o ilunga. Ia, e fefe Yesu e ku oe mau ilunga. Ke o kapa u mai kapa lai. Amen. Mai fai upas futasi. A wā o i mātou nei o lo o ola. Wa tuu i nā tu pēa lava i le oti. Ona o Yesu. Ina ia whaalia fo i le soifua o keriso. Yo mātou tino aunga vale. Wow. O ai oe maau. Wa whaailoa i le soifua o keriso. O tātou tino aunga vale. Amen. A o Yesu o lona tino pa ia. Le wa whaasoa mai i a tā ua. Wa nofo i a tā ua. Ma ola i a tā ua. Ina ia mawhaio na tā ola ino le tino pa ia o keriso. Ina ia mawhaio na tā ola ina le soifua o keriso. Amen. So o le tangata la e ola ina le soifua o keriso. Mua e whaatuatua. Whaatuatua. E le fefe lau whaatuatua. Po le ale maunga. Ke le fefe. Ia ai fefe o ngai ke whaalango-lango i le atua
manguia. E te whaatua I le atua mautinoa. So, a pala la le fatu. Fai mai, e fua mai, I fua e tele. A e ola ina le soi fua o Keriso, o se ola manguia lo wola. E fiu kangaka e koso I lalo oe, e ke ola manguia. E fiu tangata e faitala I a ke oe, e ke fua. E fiu. Langa lai te ola ina le ola o Keriso. Fai mai a e ola ina le ola o Keriso, e fua oe. E fa au popo mea le lei a te oe. Ai a e le ola ina nei le soi fua o Keriso. E te tu maua I le mea tasi. E I uanga e whapea e. Ma I maula kai mea alua I le loku ngei o le mea e kasi. Awala kuwa ia I sesi. Tu wa ia e oe oe, tu wa ia e au wau. Po le ale mea le tupu ia te a. O le kali. E le ola Keriso ia tātou. E te le o whaatanga Keriso e controllinga lo wola. E te le o whaatanga Keriso e pule ia te oe. Ngai kele I pala. Ai ke pala loa. A latu loa le nganga o Keriso. Fai le tino fou ma oe. Fai le tino whaale langi ma oe. Fai le tino manu malo ma oe. E ui ala la tatou sava vali le tino a unga vale. Tatou sava vali le tino lea. Anai ua ia te oe maau le tino whaale langi. Le tino le nai mawhai ona whaasanga tau I le oti. Le tino whaale langi o lau tangata lai te tonu. E mawhainga whaasanga tau I whaapita uli. Manai aia. Me fo I nā a whai ua yeisi. Po sau toa lua, po sau tamā. Po sau tina la ua moe. Okai, ke fia langa whamaitala tu spa ia. Amene. O le oti o Kerisiano. O le moe. E wo o atu tasi. Te whai tau atu la whai upule yen mena. Whai mai whai upo sfulu fitu. A whai foi ua le toe whatu wina Keriso. Ua whaalea o ngalo o tau whatu atua. No winga. Anga whaapele koe ku Keriso. E le ai ma se mea tau o se whatu atua. A wala o na tātou ta ua le upu leo le whatu atua. A ua toe soifua Keriso. Whamai whai pesfulu balu. I le malea foi. Ua whano e o momoe. Ia Keriso. Ia lea li. Nona winga la ana le ai. Se toe tu. Nona winga tangata la ua momoe ia Keriso. Ua whango. Me la lea tātou te fia ai. Ma loto te tele ai. O ai se tangata pele ia te oe o laua moe. Ia. E te vaai ia I le aso lea. Langa lea sana ola ina le tino toe tu. Sana ola ina le tino manu malo. O a lava la whaafita aule e te go through ai. Ia lea li. Ola le soifua Keriso. O le ola ina le soifua Keriso. O le ola manuia. Ola whaau popo. Whai mai e fua mai. A fua la. O le matua whelanu lanu wa ia o fua. E tele o ia o ingoa o fua. Tasi a le ola na tuu I lalo. O Yesu. A le ua. Ma wale siola. Ma wale siola. Ma wale siola. Ma wai ka kongei. Whape na foi oe ma. E te tilo I folava o ia te oe. A e loa tuu I lalo lo wola. Ona o Keriso. E ke maua mai le siola. Ia Yesu. O le tātou ngā luenga la le tau na whai. Fua. Amene. So se ola lava o ia Keriso. So se ola toe tua e fua mai le loto maua lalo. Fia kausanga e whaola inga. Ai o kalau loko maa.
te tū maua ia le metasi. Ma ko ese ai o manguia. Pena u fai atu. O le ola ina o le soifua o Keriso. O le ola manuia. A e tō anga ma tātou toa anga e ola le soifua o Keriso. E fua feti iti i au fua. E so o alau whanau ia oe le ami o le lei. E so o alau whanau ia oe le loto alu lofa. Amen. E so o lou a inga ia oe le loto foa. Ai sea. Langa lai tātou te ola ina le soifua o Keriso. Me fo ina le tawa Yesu fai o na so. O la ngalu wenga la lea tā ua e fai. Fai tā ua ma so o ia Keriso. Ma tā fai a seisi tangata. E faa so o ia Keriso. O fua na o tangata. E ola li toi tu. Ai a fai o fia tau sanga. E ke le avea se tangata i le atua. Oka. Ka lo fai a tātou. Nai te tū maule me tasi. Ai a fai wa e iloa wa toa tele ni anganga wa ia ina i lau soifua. Wa tele ni anganga wa e avea i lea lii. Ia nai te fua. So Kerisiano LEM wha amalosi mai. Lae lu manai lau manu malo. Lae lu manai o manuia. Tele o manuia lae wha atali mai mo oe. Pe a fai. E te fia fia. E tanu oe. Mai tala tu spa ia. Ua ta tanu wha atasi i tātou ma Keriso i lona maliu. O le sila. Ua i loa o wha amangalo ina ia. A le mea leo leo la ina le toe tu. O le whainka ia. Le mea lea lea lenga ese Kerisiano. E mawhai ana wha amangalo ina oe. Ai a e leo la ina leo la toe tu. Pe ia le ka avale fo ilele. E la ngaka le mekas. Langa fo ile te mawhau fau oti. Ke ma salo salo. Oe le tangata o wha amangalo ina. Bela na la inga pe ka avale fo ile fa ola ku ai pe mena le na ese Kerisiano ai a fai o tangata o fa mangalo ina e ola ina le ola tu ia pe ka avale fa ola ku alu e ke alu wa ia ai fua mai au fua ai manuia langa tangata le fefe ne sila na point o le tangata na te ola ina le tu o Keriso e le fefe. Dikio ke le fefe. Me nga e fa malosia ya le atua ya na auna. Kitiona awe te fefe. Mose awe te fefe. Yosua awe te fefe. Langa ke fefe loa. Ya o fa fefe inga loa oe. Ku ulea leo oe ke fefe. Vai la le fefe o le siali ile ngasiel ka ngoka le opa. Love you, my dear. Amen. Ai fa fetai. Vi ia le ali. Ai ola ina le mana tu. E tele fefe. Le na fa atino atu ele auva ele trauma team. Le na fa atino atu ele trauma team. Fai mai le fai ole Ioane. Fai mai wo o le afiafi. Mana tuala. Le wo toe tu Yesu. Na o mana tu o Yesu tunga mau. O mai lo so o Yesu. Te fefe. Ia o fo ile si au vaenga tu a lua lea. Wa fe fefe. Fai atu me o i Kalilaia. Ai fe fefe. Ala toi tele iloa. O le o i Kalilaia. There was a great commission for them. Melan fai ia Yesu. A o toe tu. Kako ke whekau i Kalilaia. Ai sale mea nga o iai. Peila la wali to olua le nga Vi ia Yesu. Tala no fefefe. E o fo ilai au so. Wa fefefe. Wa ma alilili. Wa le aingi ma losi e o i Kalilaia. Nga ole ka u nga ole o Yesu. Na ole ta u nga ole mea nga. Nga faya ele au Roma. Lai tala no ile negative. Wa fefefe ai. Ai ana latou mana tua le tala Keriso. Fai mai uma aso e tolo o te toe tu.
Tātou whetau I Kalilaia. Ngā umanga ku o Yesu I kunga mau. Saungi fia o I Kalilaia. Ai whai mai o le afi lea. Whai mai, lae maali lili, lae fefefe. Lei se ola toe tu o iai. E uia o le so o Yesu. Ai o makua fefefe. Ai whai mai, a o fefefe. Alu watu a Yesu, alu I te tonu. E whapena tangata toe tu. E le mawhai e le fefe, na tau fia oe, e ke savalia I luma. Whai mai lae lokal whai te toa. Ai a latu ale, tino toe tu, ulu. Mantuele I whapena le taimile o ia Yesu le tino. Ai na maua lo le tino toe tu o Yesu. E le I koe whaakali pe makala whai koa pea. Whai mai lae pupuni whai te toa e vaenga lea. Wala na pupuni whai te toa. Ono le fefefe. Nai tau mai nai le Ioane lae le whai atua I tramati. Vi ia Yesu. A e ola ina la le ola le te tu. Po o le ale whai te toa e loka. E uso I al kangaka la e ola le te tu. Po o le ale whaapita uli. Po o le ale I sisuka. Oka. E ai askulimi al kangaka la e ola le mana le te tu. So kerisiano, tele io kerisiano fefefe le iai. A whai atu le atu e alwe whao ngā mo le ali e le isa ukupe. O la uwha ngau, se o le whawhinge le ngei makua whainga ka. Si ka mai mea wha mawai. Si ka mai whaafika uli a ngofo. Na tele o la ina le mana o toe tu. Si ka mai kala kefa. La e ola I le olanga tuai. La e ola ia. La e ola le tino au ngavale. Na tele o faa o ngā ina le soifua o keriso. Pe na tele o la ina le ola o keriso. Tele o kerisiano. Fefefe pala a aile e ola nei. So se kerisiano pala aia. Mena e ala iona. Ola le kerisiano I tuina naunga o le olanga. Mena e ala ina ola anga sala le si kerisiano. Ai sea. Kele le fefe. Fa fefe a kua le fili. Fefe. Ia Yesu. Le la umata tau la uma. Ia Yesu. E koe wa il kakusi lau. Thank you Lord. Live the resurrection life of Christ. Hei upelua lima. O le wha pele pele ilo na ola. E wha mau e ia iai. A o le ino ilo na ola I le nei lalolangi. E leo ai e ia. E I le ola e wha vavau. O le wha pele pele koe ngofua manai atu Samoa. Whai mai vai lainga ngā malainga whai mai. O le wha pele pele ilo na ola. E wha mau e ia iai. A o le e ino ilo na ola. E leo e ia. O le ola ina o le ola toe tu o keriso. E te ola mautinoa. A e ola ina nei le ola toe tu o keriso. E te ola mautinoa. Le ngata e te ola le fefe e te ola mautinoa. E la foa ilo wola. E ke iloa la. You pay the price. Langa olo wola le mautinoa. O le mea langa ke ngofo iama. E ke muso e fai skala sisia oe. E fai lo skala sisia oe. Mu o kalinga. Langa ke fai pele pele ilo wola. Mu la o kalinga. Ngā wa e ngofa oe. You waste your life. Vai fai ngal kala fa Samoa. E a oe ke fa pele pele oe. A ngalo ia te oe. Na wa e nofa oe. Ma tu ulo wola. Se ikulo I lapis. Melan la. Ola mautinoa. E le o le kala al kangaka ngā wafa ia oe. Fua iai oe.
Po o a lava tala tangata e whai a oe mau. E le fua iai oe. E fua oe le ola o keriso la ia te oe. E te mauti noa lau muli mulinga. O lou manuia na ia te oe. O lou manu malo lea ia te a. O lou manuia na ia tātou. E sau ala Yesu. Oka. Ngā eke makuai on fire. Ia awala wha ama I mawalo wola. Winga o le tala. Don't waste your life. Inga ua e musu e faise kala sesi ake oe. Tu ulo wola I le atua. Langa na fai fo I tala tangata ia Yesu. Fai mai na po. Na feanu. Na tutui le tau. Na faa pale le pale tui. Na tui I fau. Oka. Le tele o mea na o ia Yesu. Ai na talia I Yesu. Langa na iloa mauti noa Yesu. O le mea le na sawai. Mai lona tama. Ina ia faya le finangalo o lona tama. Ele ngata ia faya le finangalo o lona tama. A ia faa ola ina oe. Faa ola ina. So le mafua anga fo ila le te ono sai ai ti ngao le olanga. Te ono sai mai. Te ono sai fa fitauli. Ia le ali. Nai te pe inga le price. O lava la fa fitauli la fa ma losi fo ile I la fa nau ma lo a inga. O tatu tama. Ia le ali. Na ole oli ai le ali. Ia ile na e malama le atua ile na mea le fai. Langa na ti ngā kariso. Ai kei nai oe. Na tanu mia kariso. Ai manui ai oe. So o lo sila fia fo ia le atua le mea le ia ile LEM. E ia ile tangata le na te tongi ina le tau. Ai ia tupulo wala awina. Ia tupulo oli le ali. Ia tupulo fa'atua. Ia tupulo wola mautinoa. Mai le silaina. Fai mai a o le ino ilo na ola. E leo e ia. Le ai a se leo e sili ngai lo Yesu. E alanga e ingo ilo wola. Langa ke wa e iloa le ola lai tutonu ia te oe. Alena fai mai le tala le a Paulo. E fasio tia I mātou ia so uma. Ina ia faalia le soifua o keriso. Ia oe ma. Mea lana la ina e tuuina I lalo lo wola. Langa wa e mautinoa le ola lea. Nga ke kausia oe. Na te tausia. Na te tausia lau ainga. Na te tausia lau pisingisi. Na te tausia lau whanau. Pe ala foa I nei lo wola I le atua. Ai kausi oe le atua. Ai e manga oe puki mai lo wola pe wha pele. Ia mai leo Yesu ia. Kangoa leo oe ia kausi. Ia e loa la. Kae au. E ke mango ai. Ai a tuu I le limo Yesu e kausi oe. Mea umala ia te oe kausi. Ia Yesu. Ia la wha uma. Maanga ia. Live the resurrection life of Christ. O e malama e lea mea. La mea le live the resurrection life of Christ. E le toe pule o ia oe. Aua pule ai Christ. E le toe whaia lau loto. Aua whaile fina ngalo le atua. Po le lava le mea e. Whaalave mai. Oso e ilunga lau fiva. Oso ilunga lau wika. Kango oe omi whapea. Yesu. Leo mai. Leo mai. E umange. Wale ka eikingi whangu. Awa makuavi ia Yesu. Lau mea ngai whai. Wa oli a ngelo le langi. E o fo ele vau tamama tina. O isi lungali. Isole. E fea ei uma ilunga. Le ai masesi o ilo ai. Le soi fua keriso. Nga fea ei le ilunga. Pa uanga ilala. Le ai se soi fua keriso.
Oi ka fefe a. Wa levi ia keriso. Le ngata o lungali a o whanau. E le iloa e le matua wha pale pale le laititi. E le iloa fo e laititi le vama le makua. Nga whaiaku a po o mai. Whaiaku po o mai po. Nga ke wha pele pele lo wola. You defend yourself. E ke le o defendinga. Yesu lai tu tonu ia te oe. E ke le o pui puia ne ita uvalea lau Yesu. Ma ngai o le meta o le hola ile. Ola le manu malo ke riso. Pai mai ro fai upu e lua onu. A fia au na mai se tasi ia te au. Ia muli muli mai o ia te au. O le mea o te iau. E iai fo ila au na. Pe a au na mai fo i se tasi ia te au. O na vi ia lea o le tama. Pa aira le maa nai atele. Ia manei le upula sante anei muli muli mautinoa. Ia te oe maa le loto le au na. O le tangata na te ola ina, le ola o keriso, e loto faa au na. E fai aku loa, ke le epese ngei se epese la salea, okay sir. A fai ke va ia ewa, kolu asu sa ke le epese, oi ka fefe. E ia va ai maulalo ma ia kea. Ia lea li. E le o ia oe le loto faa au na. Ai fai mai, na ole au na, e ngofo le mea iei keriso. E muli muli le mea iei lo na matai. Po o lava lati ngā o le vala awinga, e ke muli muli ia keriso. Amen. Po o whaafita uli, e ke ngofo le mea iei keriso. Pela mea lawa iei keriso. Lawa nofo i le itu tau matau o le atua le tamaa. Ma neia le whaalinga la e tolu lua tasi whai mai. O le manu malo, o te matu, o te avatu, o le manu malo, o te avatua i a te ia, ma te no nofo whaatasi mau, i lo u nofo ali. Ka ke ngofo whaakasi, i le ngofo ali i o keriso. Ai sea, langa na e whaatua tua i a keriso. Na e talitonu i a keriso. Na e mautinoa keriso. Na e ola ina le ola toe tu o keriso. Na e muli muli i a keriso. Na e au na i a keriso. Na palalo fatu. Na e ola maulalo. Na e ola i se olanga maualalo. Ia le ali. Fai mai Yesu ia mareta. A e faatua tua mai a te au. E ke ola e faavavau. A wā o le whaatua tua mai ia te au. E hui lava ina oti. Ai ola lava ia e whaavavau. Tātou umalale i laro nei lau whaamalo sia ke oi whaamole mole. Awangi e ngaka i whalesa. What a shame. Ai sau i Yesu. Ave ngā alko akolu. Ai langa o lo whaamoe moe o keriso. Whai mai a whai e ngata i mea o nei o langa, mea tātou te wha moe moea i a keriso, wa sili lo kako mālaia. Wa la valsa o le si le loku, me si lau kia le loku. O le si, me si le ale manguia lau whaangau, me si le maua o kupe. Ai ngalo i a tātou, e iai le aso, kau ke o ai. E iai le aso, e avele kingo le kunga mau. A ole ola toe tu o keriso le tonu ia o e mau e te whaatasi ma keriso le wha umakuka ko lengal ngale whai mai o le manu malo o te avatua ia te ia ma te nofo whaatasi mau i lo nofo ali le tali o tangata au na muli muli ia Yesu whai mai e pei o au foi o na o manu malo ua manu nofo whaatasi ma lo utama i lo na nofo ali o Yesu lenga i el whaataita inga. Na sau Yesu li tino tangata nga ia malama oe ia Yesu. Sau Yesu toe tu e amai le ola toe tu ia kako. Ina e tatou muli muli ai pea. E le ngata i lalo nei. E le ngaka i lau kofi. O lau vala awinga. Ai te nofo tupu whaatasi ma Yesu. Whaapei o ia foi. Na ana i lona tama. Lau ono nofo whaatasi ma lona tama. I le ola e whaavavau.
People of God, le whanau pele le atua le LEM, tātou e o lo mai moa mai, o le whamalosi mo I tātou. Live the resurrection life of Christ. Ia e o laina le ola toe tuo ke riso, ke le koe fefe, e ke whaatua tua. Po o a lava, whaafita uli o le o langa, e ke le koe fefe langa, e se le kingo le u controllinga oe. E le o toe pule le kingo lea, o le tangata lai tu tonu ia te oe, la eke, ngai trivinga oe. Ia le atua wala awa kako au whai pese. Ia Yesu. Ia. Whaamanuia tele lava le atua le tatou ainga o te alofa tele mo oe, whaafetai lau te talo mo maua. Whaafetai lau te talo mo le whanau. Whaafetai lau te talo mo whaife au. Le kalesia tatou uma tatou tutu whaatasi. Tatou loto te tele. Whaamalosi leisi I leisi. Ave I se upuola. A sau fo inae se itulo a sau fo inae mangu oki ke lo fai akula alai oki. A sau lai whanoa noa. Ata iai. Ave iai le ola. Ai le sau lai whanoa noa. A me ke pula mai whapenga. Sa o tala le mai tupe ka ngoi whatoe tu wa ele singa iong kalang. Ia Yesu le ainga o le atua tatou tutu whaatasi ngā lulue whaatasi. Sau Yesu ka ko wo uma. Oka. In Jesus' name, amen. Thank you, Lord. Tula utalanga mana ia I ol tusina. Nena baita wai. Langol tangata. Le fefe I ol tangata I leoti. Me voi le na whaalongo lo tangata ua. Wa il tangata ua whaatu mai leoti. O mai lo tangata e. Fia fei loa I le tangata na whaatua. Le tangata mai leoti. Mai lo leo Yesu. The hour has come. The Greek people in those days, those are the wise people. Tangata e leni o tangata popoto. But o fiu tangata la to te sue e whawhewhea o na manu malo le tangata mai leoti. So even though people are wise and they know nearly everything, but they are scared to face death. Because oleoti na mai le fonga o le atua le tala na. It's not from the devil. Fai mai le atua ia atamu maeva. Awete lua pa I la au ina nei. Lua feoti. So mai ai le taimi le na fefe I o tangata I leoti. Kula le poto e o I le tangata. Kula le matautia e o I le tangata. Na te iloa tu lo leoti. Fefe lo tangata.
But that was the first time o whalongo tangata. Ua whaatoe tū ma le tangata mai le oti. La toi lolo Yesu. And Jesus tried to explain why he loves to face death. Matai leona tautala Yesu. Whamatala I tangata. Nona nau e whaasanga I le oti. Me lana mana I aile. Le upua le atua mō tātou ni nei tae au. Because e esele le ola nai ate oi. Mena lein fai mailtala Yesu. O le nau I le ola. E lusi. So whatever life you have, whatever standard of life you have, you'll lose it. Ai fai mai o tangata ino I le olana. Langa o le ola le fai mai Yesu. O le ola e maua mai le tuina nau o le tino le tuina nau o mata male. Falia lia o le olama. And the world loved that life. But I'm telling you, the Bible says, you'll lose it. But when you hate that life, you'll have the blessings of God. On my naya lauli, wala au mo oe ni tayo. Whamanatua I ate oe, le alu o Yesu e whasanga I leoti. So when Christ faced death, langa whai mai, o le anga sala, e tui leoti. Whatever sin you do, the sting is death. Me voi lea e tā ua ile, o le toe tū o keriso. Because our body is a mortal body. Tatou tino I vale. E whai mele tala Paulo mo moko nitos fulima. Put on immortality. E mai tatou o ofu I le tino. Le oti lava. O le tino le oti la, o le tino maliu, o le tino na whaasanga I le oti. Keriso. Ma naia la le awhionga le atua mō tātou nei taia. Ala tau tala Paulo le tino manu malo pe o le melena. Moli atu e mami lo loto. O le alava le teu tātou tino. Our bodies are mortal bodies. Tatou tino I vale. Po tino oti. Ai whai mai. Tatou ofu tino le oti lava. E voi lea e. Mai lope e. Fefe le oti. I've been through many times in this kind of situation. And I thank God I don't face death. I face the presence of God. Te le tau whai le atua sa wha malolonga. Because I believe what Christ has done when he faced death.
And that's how I fight the good fight of faith. So, church, don't worry. Thank God for your prayers. And I thank God for the word today. Fai le leo tala le na Yesu. Fai mai o le fatu e pa'u, pala e fua. It speaks of his body. Pa'u le ele. Na pala. E fua. O le foi lau ia ke visu. Te malamala mai le tino e pa'u, e pala. E fua. Na vai lea. A whaseo e lalangi e ita i leola na. A whaseo e lau waai, ita i leola na. Ino i leola na. Mana ia le. Upo le atua. Ino le whamawalunga. Mai a ino i leola na. Ona e maua lea. O le fua lea e. Pala. Hallelujah. Can we sing that song again? I believe in a hill called Mount Calvary. You're welcome to come. I believe whatever the cause. I'll open the floor for you. O te sau te via whawhetai. I lēna whasanga i leoti. Wa e maua i le. Leola. Lēna na whoa i no nau. Ina ia e inoa ino i le lalolangi nei. Ma leola i le lalolangi nei. So you are welcome to come to the altar call. Sing. I believe in a hill called Mount Calvary. I believe whatever the cost, and when time has surrendered and earth is no more, I still cling to the old rugged cross. Oh, I believe that this life with its great mysteries surely someday will come to an end. Oh, but faith will conquer the darkness and death, and will lead me at last to my friend. Oh, I believe that Christ, who was slain on the cross, has the power to change lives today. For he changed me completely. A new life is mine. That is why by the cross I will stay. I believe in a hill called Mount Calvary. Worship Jesus. I believe You can stand and worship.
is no more. I still cling to the old rugged cross. Hallelujah. Tama. Father, we thank you for your presence with us. Thank you, Lord, for your special touch in our hearts. What a cost you paid. What a mighty God we serve. Your Spirit reminds us that you pay the price on the cross for us. And we humble ourselves as we read your word and hear your word. Father God, bless your church. It was such a blessing to know more about you. The growth of the new generation that comes as we stand together serving the mighty God. We believe and we offer our lives as a living sacrifice. Tailo fetalai mai moi mato. Nei awane ingalo le tangata. Awane I whawhewhea mato e leoti. Langana e fetalai ai le amatanga o le lalolangi. Ina ne ioti le tangata. Na whewhe le tangata. Haina wa e fetalai wa o mai le taimi. It really means to us. The time has come and this is the time for us. And we believe it's a time for us to believe the cost of the cross. Na e tongi le tau. Matou te le to e whewhe I le oti. Wa matou I loa o na ola e ino I le o langa o le nei lalolangi. Tuina nau o mata. Tuina nau o le tino. Whaalia lia vale o le o langa. Aia matou o ofu I le tino o la pea. O le tino manu malo o Keriso. Matou te vivi I mawha manui lo sua. Thank you, Lord, for your healing, your deliverance today. After tele lava lo matou uti. Si leo tatou lima I le atua. Tatou vivi I ma tatou whaftai I le atua. Hallelujah. Jesus, you be lifted higher, higher, be lifted higher. Let our King be lifted up. Hosanna.
Hallelujah. Yeah. Thank you, Jesus. Chị lội. Chị lội. Al mele loi. Ta to tele fefe lot. Ka e ola ina le manu malo le ai. Ka matala e Paulo. Lango le tino i vale. Ai te mana o mia lo ofu i le tino o la pea. Tino o la pea o le manu malo o Keriso. Le mea na whaia e Yesu i le sātau. Langa na tangi Yesu ma whai lon tama. Ave ese le ipu lea. Na whaia la Yesu tala lea. Ai aua le tuua whaia lo ulot. Ai whailo whina ngalo. Ona, le ia seisi mea e whaia i Yesu. O le alua o Yesu e whaasanga i le oti. Nala nalu Yesu e whaasanga i le oti. Na ia e manu malo i le oti. So for Christ to face death, kako mang malo le ngā. So the more you have your time with Christ, the more you have your time with the Spirit of God, the more you love the Lord with your heart. Tele fefe leot. Tele tau faifo i le atua e ave o i le langi. Tele fefe lo i le oti ave o i le atua i le langi. I le ave o i le atua i le oti pe ai. Whatever situation you go through, whatever you might your tino mena, langa o le tino i valley. Le fa fia la tātou e le tino. E fa fia tātou e le manu malo Keriso. A tātou o le tino le nei. Aua le nei fa se ea tātou e le tino le nei. Mea peini mea manaia ma mea na. Mea tau fa se e na le tino. Ina ia tau mawhai a le tino. Tau te fefefe i le oti. A tātou fia nei le manu malo Keriso. Hallelujah. Tila vai ato te alu e tia i wha manuianga na ia te oi. Hei loa voi wha o ngā mea le leia le atua i luola. Na le vāo oe male oti. Na o le maliu au Yesu. E te manu malo ai. Aftailo matu atua ni tai au. Father, we are blessed with your word, Lord Jesus. Matou manuia lava I lau upu. Lau fetalai mai mo I matou. I le whawhawhia matou se tūna nau o le lalolangi. I le whawhawhia matou ni mea manu nei o le lalolangi. O ni mea tau whasase o le lalolangi. Hei ua matou tali tonu. O le sa taulo na e maliwai. O lo matou manu malo lea. Ua e saunia. Nanga matou te whaasanga lava I le oti I aso uma. So even though matou te whaasanga I le oti. Matou te le fefe lava I le oti.
ina ua e whaia lo sa taulo mo I mātou. Pāwhatai tele lawa Iesu I lawe o Lord. Tui nātu lawa kālesia o mau manui. Ia te mātou umalawa lo manuia lea tua le whama. Lea lofa tūnoa lo o ia Keriso Iesu. Mafutaina I mātou e lo ngānga pa ia lea. E o I le whababau lava. And all the saints say amen. Bless someone before you go.